다들 인데 예동 유습실력 하는 많은 거 야채 니마 Więc dzisiaj mamy czwarty dzień letnich nauk Marnok. Więc najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich, cały ocean Sangi, który i wszystkich innych, którzy słuchają przez internet. Głównym jakby tematem naszych dzisiejszych nauk będzie związek pomiędzy tajemną mantrą a wczesnym buddyzmem. Ogólnie głównym tematem całych nauk Marnok jest właśnie pochodzenie tajemnej mantry, ale kiedy mówimy o pochodzeniu tajemnej mantry, więc bo musimy jakby połączyć ją z myślą buddyjską w kolejnych etapach jej powstawania. Kiedy patrzymy na wczesny buddyzm, na ten okres wczesnego buddyzmu, to szczególnie współcześni jakby naukowcy uważają, że ona miała niewiele wspólnego z tajemną mantrą, z Vajrayaną, którą znamy dzisiaj. Wczesne współcześni akademicy, naukowcy jakby mówią, jakby uważali, że w tym wczesnym buddyzmie nie było miejsca na ślepą wiarę, że to była myśl, która podążała szukała natury rzeczywistości i nie było tam ślepej wiary, nie było elementów ślepej wiary. Więc najpierw, tak czy inaczej, najpierw jakby szukając tych pierwszych oznaków tajemnej mantry w buddyzmie, musimy zająć się świadomością, czyli też elementem, tym pojęciem świadomości we wczesnym buddyzmie. Jak powiedziałem wcześniej, wcześniejsi naukowcy uważają, że buddyzm we wczesnym okresie był taką religią rozsądku, to znaczy wiązał się z logicznym rozumowaniem. I że wówczas nie było w związku z tym nauk tajemnej mantry, bo tajemna mantra właśnie wiąże się z tą ślepą wiarą, podczas gdy we wczesnym buddyzmie wyraźnie mówi się, że przebudzenie można osiągnąć poprzez prażnię. Prażnia to jest rozumowanie. Dlaczego naukowcy tak twierdzą dzisiaj? Dlaczego taką pozycję jakby utrzymują? Uważają, że na takim podstawowym poziomie dharma, którą urzeczywistnił Buddha, którą osiągnął Buddha, że nie osiągnął jej poprzez ślepą wiarę, osiągnął ją tylko i wyłącznie poprzez prażnię. Nie było w tym żadnych. Więc ta mądrość, która pojawiła się w umyśle Buddy, była oświecająca, właśnie była światłem, była przebudzeniem, nie była ciemnym zabobonem. Dlatego w tym wczesnym buddyzmie uważają oni, że właśnie, że to przebudzenie, że stan Buddy wynika z logiki, wynika z rozumowania, wynika ze zrozumienia, prażni. W owym czasie w Indiach istniało bardzo wiele właśnie takich zabobonnych religii, które nie tylko w Indiach opierały się na przesądach.
I te cztery, ale w czterech agamach znajdujemy opisy tego, co Buddha osiągnął, tak? Co Buddha urzeczywistnił. I znajdujemy na przykład w tym w połączonych naukach, na przykład w tej części, w tej agamie, znajdujemy na przykład takie stwierdzenia. Znaczy, z tych połączonych, to jest właśnie ten cytat z tych połączonych nauk. Więc to jest takie szybkie tłumaczenie z chińskiego. To brzmi mniej więcej tak. W tym czasie Bhagawan przemówił do grupy 5 mnichów. Kiedy następuje właściwe urzeczywistnienie prawdy cierpienia, tej prawdy, której nigdy wcześniej nie słyszano, pojawia się wizja, pojawia się mądrość, pojawia się pradżnia, pojawia się świadomość i pojawia się światło. Kiedy następuje właściwe urzeczywistnienie szlachetnych prawd o pochodzeniu, ustaniu cierpienia, o ścieżce prowadzącej do ustania cierpienia, tej darmy, której nigdy wcześniej nie słyszano, pojawia się wizja, pojawia się mądrość, pojawia się pradżnia, pojawia się świadomość i pojawia się światło. Co to znaczy? O czym tutaj Buddha mówił? Czyli jakby tutaj opisywane są wszystkie jakby zjawiska, doświadczenia towarzyszące przebudzeniu. Że kiedy Buddha przebudził się do stanu Buddy, to w ten sposób manifestował się jego urzeczywistnieniu, że manifestowało się jako światło, jako świadomość, jako pradżnia, jako mądrość. Świat, czy też przejrzystość, świetlistość, która się pojawiła, sprawiła, że on widział nagle wszystkie zjawiska w całej okazałości, cały świat jakby wypełnił, tak jakby cały świat wypełnił się przejrzystym światłem, które oświetlił wszystko wokół, cały świat wokół. W ten sposób właśnie ciemność i ignorancji została kompletnie rozproszona. Wszystko wypełniło się światłem, wszystko stało się świetliste, przejrzyste, jasne. Oczywista była natura wszystkiego, stała się w tym momencie oczywista, jasna. I Buddha był w stanie widzieć wszystkie zjawiska, i też również naturę wszystkich zjawisk, bezpośrednio, wprost. I są różne cytaty opowiadające właśnie o tym. Nie będziemy przytaczać wszystkich tych cytatów, ale one wszystkie mówią o tym mniej więcej. Te sutry, które mówią o tym, jakby w tych sutrach jest napisane, że kiedy Buddha się przebudził, to doświadczał i to doświadczenie i zrozumienie, jakie osiągnął, jest opisywane w ten sposób. Więc to jest jakby sposób, w jaki Buddha opisywał swoje urzeczywistnienie. I on mówił, że to musi być urzeczywistnione na indywidualnym poziomie, to znaczy każdy musi urzeczywistnić to, każdy musi to zobaczyć, każdy musi tego doświadczyć, ale z drugiej strony dharma, którą się urzeczywistnia, jest uniwersalna. Ona przekracza czas, ona przekracza miejsce, ona jest prawdą, naturą wszystkiego, ona jest zawsze obecna. Jest po prostu prawdą uniwersalną. Czyli natura wszystkiego, natura zjawisk, natura umysłu jednocześnie jest taka sama 2,5 tysiąca lat temu, jak i teraz. Ona się nie zmienia.
Natura, którą Buddha ujrzał 2500 lat temu i natura, którą my teraz mamy urzeczywistnić, są takie same. Natura rzeczywistości jest taka sama, jest uniwersalna, jest cały czas tak samo prawdziwa. Ona się nie zmienia. Podobnie, kiedy Buddha ujrzał naturę zjawisk, naturę rzeczywistości, w tym on widział, że ta prawda jest taka sama dla wszystkich. My nie jesteśmy w tym. Ale Buddha wtedy zobaczył, że to, co on zobaczył i to, co my zobaczymy, będzie kiedy urzeczywistnimy tą prawdę, będzie dokładnie taka sama. Że zobaczymy dokładnie tą samą prawdę, dokładnie tą samą rzeczywistość. Prawda o naturze wszystkiego może być w związku z tym ukazana wszystkim. Wszyscy mogą jej doświadczyć. Ona jest wspólna wszystkim. Chodzi tylko o to, czy ktoś potrafi to urzeczywistnić, czy potrafi to zrozumieć. Tego można urzeczywistnić, ale to jest wspólne nam wszystkim. I w związku z tym to nie jest żadną tajemnicą, to nie jest żadna nie ma w tym nic sekretnego, nic tajemnego. To jest wspólne nam wszystkim, to jest oczywiste nam wszystkim. Dharma, którą Buddha ujrzał, jakby przenika cały świat. Jest wszechogarniająca. To nie jest tak, że to jest jakby jakaś prawda, tajemna, którą w tajemnicy się urzeczywistnia, albo którą tylko Buddha sobie urzeczywistnił i trzymał w tajemnicy przed innymi. On nie mógł tego trzymać przed innymi, bo ona jest wspólna wszystkim. Więc ta prawda, którą się w ten sposób urzeczywistnia, jest wszechprzenikającą, wszechobecną prawdą i jest ona taka sama dla zwyczajnych istot i dla urzeczywistnionych, szlachetnych istot. Ona jest cały czas taka sama. Więc prawda zawsze jest prawdą. Zawsze pozostaje taką samą prawdą. Więc to nie jest tak, że można ją utrzymywać w tajemnicy, że ona jest jakąś tajemnicą, że jest czymś tajemnym, albo że tylko pojawiła się Buddzie, nikomu innemu się nie pojawi, nikt innych jej już nie urzeczywistni. To jest taka uniwersalna prawda. Innym sposobem, którym można na to spojrzeć, jest taki, że dharma jest czymś, co można urzeczywistnić, jest naturą wszystkich zjawisk. Więc my również możemy to urzeczywistnić, my również możemy to zamanifestować, więc dlatego dharma wczesnego buddyzmu to była religia, którą można było racjonalnie zrozumieć, którą można było racjonalnie, logiczny objaśnić, pojąć w sposób taki właśnie racjonalny. Że to można urzeczywistnić poprzez rozwijanie mądrości i prajni, czyli zrozumienia. To nie jest coś, co się osiąga poprzez ślepą wiarę, na przykład. Po prostu rozwijamy to poprzez mądrość, poprzez zrozumienie, czyli prajnię. I w związku z tym każdy może to osiągnąć. Każdy może rozwijać swoją inteligencję, prajnię. Każdy może urzeczywistnić dharmą, którą urzeczywistnił Buddha. Więc te jasne urzeczywistnienie pochodzi z prajni, prowadzi ze zrozumienia. To o tym głównie mówiły nauki wczesnego buddyzmu. Czyli o 4 szlachetnych prawdach, o 5 skandach, o 12
ogniwach współzależności, o braku jaźni i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie nauki właśnie w ten sposób były wyjaśniane. Mówiło się o tym, że wystarczy analizować te zjawiska, że wystarczy analizować swój umysł, zjawiska wokół nas, aby to wszystko urzeczywistnić. I że w związku z tym urzeczywistnienie pochodzi z prażni, pochodzi ze zrozumienia. Więc we wczesnym buddyzmie mówiło się dharma, którą urzeczywistnił Buddha, nie ma nic wspólnego ze ślepą wiarą, albo wszystko jest racjonalne i logiczne. To tak jak zapalenie światła, to jest tak jak zapalenie światła w ciemności, że nagle następuje zrozumienie, wszystko staje się jasne. To jest to takie, czyli tutaj jakby urzeczywistnienie było tożsame z takim jasnym rozrozumieniem, z taką jasną wiedzą o tym, jak rzeczy istnieją. Ale z drugiej strony, kiedy spojrzymy, kiedy nawet we wczesnym buddyzmie pojawiają się takie elementy, takie fragmenty w tych tekstach, które wyraźnie wskazują, że urzeczywistnienie czy też przebudzenie Buddy nie opiera się tylko i wyłącznie na logice i tylko wyłącznie na zrozumieniu i na racjonalnym myśleniu. Jest wiele fragmentów również w tych wczesnych sutrach, które mówią o tym, że to, co Buddha urzeczywistnił, wymyka się słowom, wynika się pojęciu, wynika się rozumowaniu. To nie jest coś, co można objaśnić. Jeszcze te nauki później były bardzo mocno rozbudowywane w sutrach Mahajany, ale te elementy znajdują się również w pismach wczesnego buddyzmu. Jest taka sutra, się nazywa Sutra Sieci Brahmy. Jak mówiłem wcześniej, ta sutra znajduje się w długich objaśnieniach, w długich naukach kanonu palijskiego. Również w Gagamach się znajduje, więc tam znajduje się ta sutra sieci Brahmy. Tam na przykład czytamy, jest taki fragment. Bikszu, kiedy zwyczajna osoba wychwala Tathagatę, odnosi się do drobnych, nieznaczących kwestii, błahych szczegółów moralności. Czyli Buddha wyjaśniał, że kiedy zwyczajne istoty wychwalają Buddę i próbują go pochwalić, tak, mówić jakieś ładne rzeczy, przyjemne rzeczy na temat Buddy, to mówią wtedy, że Buddha doskonale utrzymuje dyscyplinę, że praktykuje dobre czyny, ale w pojęciu Buddha objaśnił, że tego rodzaju kwestie są drugorzędne, są błahe, są nieznaczące. One jakby odnoszą się do naszych codziennych, do naszego codziennego życia, ale to nie jest jakby najważniejsza cecha Buddy. Więc Buddha dalej w tej sutrze mówił tak.
To jest mi takie też tłumaczenie z chińskiego. Są bikszu, inne dharmy, głębokie, trudne do zobaczenia, trudne do zrozumienia, spokojne, czy też inna dharma, głęboka do zrozumienia, trudna do zrozumienia, spokojna i wzniosła, wykraczająca poza sferę rozumowania, subtelna, zrozumiała tylko dla mądrych, którą Tatagata zrealizowawszy ją dla siebie poprzez bezpośrednią wiedzę, wykłada innym. O niej właśnie mówią ci, którzy powinni mówić ci, którzy chcą właściwie chwalić Tatagatę zgodnie z rzeczywistością. Więc zwyczajne istoty mówią, przyjmujemy schronienie w Buddzie. I w związku z tym Buddha jest bardzo ważny, więc chcemy chwalić Buddę, i mówimy, że Buddha miał doskonałą dyscyplinę, Buddha nie zabija, Buddha nie kradnie, Buddha nie kłamie i tak dalej. I zwyczajne istoty mogą chwalić Buddę za tego rodzaju zachowanie. I że to jest wspaniałe, ale z punktu widzenia Buddy to jest jakiś taki drobna, błaha rzecz. Kiedy mówił o tym, że tym największym, najwspanialszą czynem, czy też najwspanialszą właściwością Buddy jest zupełnie coś innego. Jeżeli więc chcemy naprawdę chwalić Buddę i naprawdę zgodnie z rzeczywistością chwalić Buddę, to powinniśmy chwalić dharmę, którą Buddha jasno urzeczywistnił i którą zamanifestował. Więc najlepiej chwalić właściwości urzeczywistnienia Buddy. W szczególności bardzo głębokie, te bardzo głębokie cechy urzeczywistnienia, których nie sposób dostrzec, których nie sposób zrozumieć, które wymykają się pojęciowemu myśleniu. W tamtym, Więc Buddha mówił, że tylko ci najmądrzejsi z was są w stanie zrozumieć, co ja urzeczywistniłem. Więc to, co ja urzeczywistniłem, ma właśnie te najwspanialsze, te doskonałe właściwości, te doskonałe cechy. I jeżeli będziecie te elementy chwalić, to tak jakby będziecie chwalić to sedno bycia Buddą, sedno przebudzenia. Inne pochwały nie mają znaczenia. Tak czy inaczej, w owym czasie, mówi się, że w tej sutrze sieci Brahmy, mówi się, że to, co urzeczywistnił Tathagata, jest trudne do zrozumienia, trudne do zobaczenia, trudne do zrozumienia, spokojne, wzniosłe, wykraczające poza sferę rozumiwania, subtelne, zrozumiałe tylko dla mędrców. I tutaj pojawia się to słowo, jak mówimy, że jest wykraczające poza sferę rozumowania. To czym jest to rozumowanie? Tutaj pojawia się takie słowo w języku Pali taka, czy w sanskrycie, czy tarka, które można rozumieć jako logiczna argumentacja. Czyli to jest takie logiczna analiza czegoś. Czyli jakby badanie rzeczywistości za pomocą takiego logicznego rozumowania. I to słowo w Pali brzmi właśnie taka, czy tarka. Więc ono odnosi się do tej logicznej analizy, do rozumowania. Inaczej mówiąc, urzeczywistnienie Buddy, czyli to jasne urzeczywistnienie, wymyka się takiemu logicznemu rozumowaniu. Ono jest, czyli logik, osoba myśląca tylko i wyłącznie w ten sposób nie jest w stanie go zrozumieć.
Nie można tego opowiedzieć, nie można o tym nie można tego zrozumieć opowiadając o tym. Nie można nawet trudno to zobaczyć. A jednocześnie mówi się, że Tathagata urzeczywistnił to poprzez bezpośrednie urzeczywistnienie. Mówi się tu o bezpośrednim urzeczywistnieniu, bezpośrednią wiedzę. Więc to była, i tutaj słowo urzeczywistnienie w języku Pali brzmi abinya. Abinya. W sanskrycie mówi się abigyan. Więc kiedy mówimy o abigya czy tam w sanskrycie, to znaczy jasnowidzenie, czyli jasna wiedza. Oczywiście, czyli to jest wtedy, kiedy wiemy coś w taki jasny, oczywisty sposób, bezpośredni sposób. Ale w tym kontekście to słowo w języku Pali, abinya, również odnosiło się do jasnowidzenia, do takiego jasnowidzenia, czyli do sześciu mocy jasnowidzenia, cudów, boskich oczu i tak dalej. I to słowo również w języku Pali nazywane jest abinya. Więc to słowo odnosi się do bezpośredniego, jasnego widzenia, czy jasnej wiedzy, ale też do jasnowidzenia. I jasnowidzenie jest z natury rzeczy tajemne, jest mistyczne, nie jest dostępne każdemu. To jest taka tajemna, to jest w zasadzie taka tajemna wiedza, tak, która jest niedostępna dla wszystkich. Więc w związku z tym ona wykracza i jednocześnie ona wykracza poza rozumowanie, poza logikę. Innymi słowy, tutaj mówi się o tym, że przebudzenie Buddy przebudzenie Buddy może się zamanifestować tylko poprzez dogłębną, czy też tajemną wiedzę, tajemną mądrość, taką właśnie abhinya. A ponieważ ona jest niedostępna dla zwyczajnych osób, dla zwyczajnych ludzi, w związku z tym jest taką tajemną religią, tajemną dharmą, ma taką bardzo głęboką, tajemną naturę. Że mądrość Buddy ma taką właśnie naturę. Czyli natura Buddy ma takie głębokie i w pewnym sensie tajemną właściwość, tak? Tajemną cechę tajemniczości, można by było powiedzieć. Właśnie z tego właśnie powodu jest uniwersalna, ale jednak ma taką cechę tajemniczości. Kiedy mówimy o przebudzeniu Buddy, czyli tego jasnego urzeczywistnienia, więc kiedy mówimy o tym jasnym urzeczywistnieniu, znowu, czy czasami używa się tego słowa abhinya, a czasami używa się w innych znowu tekstach, mówi się tutaj o vidya w Pali, vidya, czy też vidya w sanskrycie, przepraszam, a vidya w Pali, czyli świadomość, po tybetańsku rigpa. Bardzo się mówi, że to jest właśnie to urzeczywistnienie Buddy, to jest właśnie ta rigpa, czyli vidya. Tak, to było zawarte w tym cytacie, którą przytoczyliśmy. W tym momencie tworzy wizję, tworzy mądrość, tworzy prażnię, tworzy świadomość i tworzy światło. I ta świadomość to jest właśnie ta vidya, czyli rigpa. Więc co to słowo znaczy? Co ten termin znaczy? To jest świadomość, ale z drugiej strony ma też takie znaczenie jak wiedza, czy też nauka, czy też sztuka.
sztuka tworzenia czegoś. Może również oznaczać mantrę. Może oznaczać mantrę świadomości, czyli mantry świadomości. Na przykład w tajemnej mantry, w Vajrayanie mówimy często o mantrach świadomości i te mantry świadomości również nazywa się Vidya, Rigpa, czyli Rigpanak, Rigna, więc w Mantrayanie, Vajrayanie właśnie używa się tego rodzaju tekstów, ale słowo Vidya również pojawia się nie tylko w tajemnej mantrze, pojawia się również w tekstach Theravady. Kiedy mówimy o mądrości jasnego widzenia, jasnego urzeczywistnienia, to wtedy tam się używa tego słowa, tego słowa rigpa, czyli to jest jakby taka ukryta natura, taka tajemna natura zjawisk, która ma dodatkowe, sekretne znaczenie. Jest wiele przykładów w tekstach tych wczesnego buddyzmu, które o tym również mówią. Więc to słowo widya musiało mieć tego rodzaju znaczenie. Jednak w tych tekstach wczesnego buddyzmu, kiedy mówimy o urzeczywistnieniu, o mądrości i świadomości, to napotykamy się na pewną komplikację. Gdyż z jednej perspektywy Widya jest taką świetlistą prażnią, tak można by było powiedzieć, więc jest zrozumiała, jest więc w tym kontekście to nie jest natura, która jest ukryta. Jest po prostu jest jakby takim przejrzystą prażnią, że można ją zrozumieć, że można do niej dojść poprzez prażnię. Po prostu ta prażnia się staje bardziej jasna, bardziej przejrzysta, bardziej świetlista. Ale z drugiej strony, czasami w tych tekstach opisuje się to tak, jakby można było do tego dotrzeć, to urzeczywistnić poprzez logikę i rozumowanie, a w innych tekstach mówi się zawsze absolutnie nie, że ona wykracza poza logikę i rozumowanie. Więc nie można powiedzieć, że teksty wczesnego buddyzmu dotyczą tylko i wyłącznie urzeczywistnienia, które jest logiczne i jest rozumowe. Jest wiele pasaży, wiele fragmentów, które mówią o tym, że to urzeczywistnienie wykracza poza taką logikę i jest to bardzo taki wymieszany sposób prezentacji. Jest na przykład w związku z tym pojawia się ta widya, czyli ta świadomość. To słowo pojawia się w wielu miejscach, ale więc bardzo często właśnie kiedy pojawia się widya, to znaczy, że chodzi tutaj o jakąś taką mądrość, która jest trochę tajemna, która nie jest dostępna dla wszystkich, która w związku z tym jest ukryta i wykracza poza logikę i rozumowanie. Więc zwykłe istoty, zwykłe osoby, zwykłym osobom bardzo trudno jest je zobaczyć, bardzo trudno jest je zrozumieć, bardzo trudno jest to opisać. Więc widya ma tego rodzaju, to słowo ma takie znaczenie. Teraz niektórzy twierdzą, że
że w sutrze sieci Brahmy, że tam przedstawiona jest tajemna mantra, ale która jest jakby oparta na przesądach i na zabobonach, które wtedy były bardzo powszechne w Indiach. Że w tej w sutrze są również, w tej sutrze zawarte są w związku z tym różne jakby takie fragmenty mówiące o tym, że tego rodzaju rzeczy były zabronione, że zabronione było stosowanie mantr, że zabronione było przewidywanie przyszłości, przepowiednie astrologiczne i tak dalej, że więc w tej sutrze, w tej sutrze wyraźnie zabrania się tego rodzaju praktyk. W związku z tym można powiedzieć, że również tajemna mantra jest zabroniona, bo zabronione jest używanie mantr. Więc tak, to jest prawda. W tej sutrze tak jest to bardzo wyraźnie powiedziane. Ale z drugiej strony w innych częściach, w innych agamach omawia się, Buddha przekazywał na przykład mantry ochronne, przekazywał inne mantry, powiemy o tym później, więc to o tym tak wyraźnie mówi się tylko w tej sutrze. Za czasów Buddy wiele zwykłych osób zostało buddystami, tak? Jakby słuchało nauk Buddy, przyjmowało schronienie w Buddzie, ale ci ludzie byli no, tak mało wykształceni, byli praktycznie takimi ignorantami, którzy nie byli zbyt intelektualnie, nie byli intelektualnie rozwinięci, nie mieli wielkiej inteligencji, nie mieli wielkiego wykształcenia. Obecnie wszyscy chodzą do szkoły, tak? W większości krajów na świecie wszyscy chodzą do szkoły. Więc wszyscy mają możliwość jakby jakiejś edukacji. Wtedy nie było, wtedy tylko kilka osób z wyższych kast otrzymywało jakąś edukację. Osoby z niższych kast nie miały żadnej szansy na edukację, na zdobycie jakiejś wiedzy. Więc większość ludzi trudno im było zrozumieć takie nauki o pradżni, bardziej zaawansowane i w związku z tym zdarzało się bardzo często, że ludzie, którzy słuchali nauk Buddy, potem nie potrafili ich właściwie praktykować. I w związku z tym, ponieważ jakby zabobony, przesądy były bardzo popularne, praktyki związane z tymi takie zabobonne były bardzo popularne w Indiach, więc oni słuchali nauk Buddy, ale jednocześnie praktykowali te zabobony. Wielu z nich nadal wierzyło w przesądy, jakby nie potrafiło zrozumieć w pełni poglądu Buddy, jakby całej. Więc w pewnym sensie, można powiedzieć, że byli ludzie, więc ci ludzie, którzy byli bardziej intelektualnie zaawansowani, mieli lepszy pogląd na temat buddyzmu, odrzucali te wszystkie przesądy i zabobony, ponieważ brakowało im Lungi, brakowało im pradżni, brakowało im jasnego rozumowania, tak? Bo one się opierały właśnie na takiej ślepej wierze. Więc oni je odrzucali kompletnie, ale zwykli ludzie ich nie odrzucali. Istnieje na przykład taki tekst w wielkim w Abhidharmie, który był tekst ze wczesnego buddyzmu. Więc ten tekst omawia, jakby uczy ośmiorakiej szlachetnej ścieżki.
Czyli mówi na przykład o tym, jak i wyjaśnia na przykład to, że mówimy o właściwej mowie i właściwym działaniu. I w zasadzie ten tekst mówi, że teoretycznie właściwe działanie i właściwa mowa powinna zawierać już niewłaściwe czy też właściwy sposób zdobywania środków utrzymania. Natomiast jest on omawiany osobno. Jest on osobnym punktem ośmiorakiej szlachetnej ścieżki. I wyjaśnia się w tym tekście to, a to dlatego, że ten punkt jest bardzo trudny. Dlatego go wyodrębniono jakby. Tam pojawia się taki fragment, który właśnie w tym tekście pojawia się taki fragment, który teraz przeczytamy. Jest. Nie jestem w stanie pokazać tego na ekranie. Więc głównie ten fragment mówi o tym, mówi w ten sposób, jak trudno oczyścić niewłaściwy sposób zdobywania środków utrzymania. Dwie rzeczy są trudne do oczyszczenia i trudne do porzucenia. Niewłaściwy pogląd świeckich i niewłaściwy sposób zdobywania środków utrzymania mnichów. Najmądrzejsi świeccy przyjmują 5 ślubowań, ale gdy grozi im cierpienie, ofiarowują kadzidło, kwiaty, jedzenie i napoje różnego rodzaju bogom światowym i modlą się do nich. Więc dla świeckich ten taki zły pogląd jest bardzo trudny do porzucenia. Taki zły sposób, zły światopogląd jest trudny do odrzucenia. Natomiast najmądrzejsi mnisi przyjmują dyscyplinę pełnych święceń, ale ponieważ wymagania dotyczące sposobu utrzymania zależą od innych, gdy widzą patrona, udają, że zachowują się dobrze i przybierają pozory przyjaciela, czyli dlatego niewłaściwego i właściwego sposobu zdobywania środków do życia naucza się oddzielnie, czyli dla mnichów bardzo trudne jest utrzymanie właściwego działania w okolicznościach, kiedy ich życie praktycznie zależy od innych, tak? Czyli to inni ofiarowują im pożywienie, schronienie, ubranie i tak dalej. Wobec czego oni zależą od innych, w związku z tym udają przed tymi innymi, że są lepsi niż są. Więc dla świeckich trudno jest odrzucić tych światowych bogów i kiedy mają naprawdę problemy, na przykład jakaś choroba ich dotknie i tak dalej, to zaczynają, ofiarowują im różne dary, żeby oni pomogli im przemóc te problemy. Ale z drugiej strony, jeżeli naprawdę praktykujemy dharmę, mamy właściwy pogląd, to problemy nie powinny być problemem, tak? Po prostu medytujemy, że problemy i brak problemów jest tym samym.
podczas gdy i dla świeckich jest to bardzo trudne do przełamania. Kiedy pojawiają się problemy, to chcą coś z tym zrobić, chcą ich absolutnie natychmiast uniknąć. Zaczynają palić kadzidła, zaczynają ofiarowywać kwiaty, tormy i leją mleko, Shiva ling, na lingę Siwy i tak dalej, i tak dalej. I wtedy się czują lepiej, że zrobili coś, żeby zmienić swoje złe okoliczności. Ale z drugiej strony, jeżeli ma się właściwy pogląd i się wierzy w przyczynę i skutek, właściwie wierzy się, rozumie się karmę, to nie trzeba takich rzeczy zrobić. Po prostu trzeba stwarzać dobre okoliczności, które będą wydawały dobre owoce, stwarzać takie przyczyny, które wydadzą dobre owoce. A z drugiej strony, dla mnichów najtrudniej jest utrzymać właściwy sposób zdobywania pieniędzy, ponieważ wszyscy mnisi i mniszki zależą od innych. Dzisiaj wszyscy jedzą w klasztorach, tak? Wszyscy mnisi przychodzą do stołówki i dostają jedzenie, dostają picie. Kiedyś tak nie było. Kiedyś mniszki musieli wychodzić na zewnątrz i prosić o jedzenie, żebrać. Jeżeli nie dostali nic, to byli głodni. Więc ponieważ ich życie, ich środki utrzymania zależało od innych, to przedstawiali się swoim patronom, sponsorom w jak najlepszy sposób. Więc starali się wyglądać dobrze przed nimi, w ich oczach. Byli dla nich bardzo mili, interesowali się nimi, ich sprawami. Bo od tego zależało uważali, że od tego zależy ich przetrwanie, tak? Więc z tego punktu widzenia to jest zły sposób zdobywania środków do życia. Jeżeli tak podlizujemy się sponsorom, patronom. To jest tak kiedy na przykład ktoś ci daje nam coś, to chcemy mówić, o proszę daj mi jeszcze jedną taką rzecz i tak dalej. Więc na przykład mówimy, o to co mi dałeś to było bardzo, bardzo użyteczne. Więc wykorzystywało się różnych takich sposobów manipulacji, żeby dostać więcej czegoś. Więc dla mnichów i mniszek porzucanie niewłaściwego sposobu zdobywania środków do życia jest bardzo trudne. Ponieważ ich życie zależy od innych, ich przetrwanie zależy od innych, więc bardzo trudno nie podlizywać się sponsorom, nie podlizywać się patronom. Z drugiej strony świeckim jest bardzo trudno porzucać zły sposób widzenia, zły światopogląd. Więc na tym poprzestaniemy. Teraz będziemy mieli 30 minut przerwy. Da xem liang 아니 링아 사디 고들이야 시주 하루 도시 Więc teraz będziemy mówić o mantrach świadomości, o tym, jak one były zabraniane w tym wcześnim buddyzmie. Teksty wczesnego buddyzmu właśnie mówią wyraźnie o tym, że te mantry świadomości były zabronione. Na przykład w tej sutrze sieci Brahmy.
w Pali, w tych 5 nikajach, mówi się, tam są te długie nauki i tą pierwszą sutrą tych długich, nauk jest właśnie ta sutra sieci Brahmy. I w tej sutrze używa się słowa vidya, i tam jest wiele takich właśnie, fragmentów mówiących o tym, że praktykowanie mantr świadomości jest zabronione. Jak wspomniałem wcześniej, słowo świadomość, czyli vidya czy vidya, vidya to jest w sanskrycie, vidya w Pali. My to tłumaczymy jako świadomość. Po tybetańsku mówi się Rigpa. Więc czym jest ta świadomość Rigpa? W starożytnych Indiach to słowo miało wiele znaczeń. Więc to była świadomość, ale też mogły to być takie cudowne, czy też cudowne moce, czy też mantry świadomości, czyli takie bardzo potężne mantry, które miały takie specjalne, magiczne jakby moce, które posiadały taką magiczną moc. To były takie magiczne zaklęcia w zasadzie, wobec czego to słowo vidya, czy też rigpa po tybetańsku, można było powiedzieć, że miało podwójne znaczenie, bo mogłoby też być używane w takim znaczeniu jak nauka dzisiaj, tak? Czyli pewna alchemia, pewna sztuka czynienia czegoś, że robimy coś, żeby coś innego powstało i tak dalej. Czyli to było takie, powiedzmy, że to była taka pewna nauka, pewna sztuka robienia, czy też wywoływania pewnych rzeczy. Tak jak dzisiaj, kiedy połączymy wodór i tlen, to powstanie woda. No to mniej więcej w ten sposób to było traktowane wówczas, że tworzymy pewne warunki do tego, żeby powstało coś innego. I dzisiaj mamy bardzo duże zaufanie do nauki, tak? Że stworzenie odpowiednich warunków wytworzy pewien rezultat. Tak, dlatego my tak mocno wierzymy w naukę, bo faktycznie to się dzieje, oni faktycznie wytwarzają w ten sposób wodę, prawda? I podobnie w ten sposób wierzono kiedyś w zaklęcia i w mantry, że one faktycznie działają. Więc to słowo vidya, rigpa, świadomość ma jakby podwójne znaczenie. Ma jakby dwa różne aspekty. Pierwszym jest to świadomość Buddy. Świadomość, która jest obecna w przebudzonym umyśle. I to znaczenie Buddha akceptował. Czyli na przykład mówi się, że to jest ostateczna mądrość, jest nazywana właśnie vidya, czy też rigpa, świadomość, że ona jest tą ostateczną mądrością. Więc tego rodzaju świadomość, tego rodzaju vidya, rigpa, było czymś, co Buddha akceptował i takiego słowa również w tym kontekście używał. Zaś vidya, którego nie akceptował Buddha i którego zabraniał Buddha, jak mówią te sutry, to są te różne sztuki, czy też różne nauki, różne
To jest to drugie znaczenie tego słowa. Czyli tutaj, czyli na przykład mantry świadomości, czy też magiczne zaklęcia, wtedy można by było tak to rozumieć, które były zabronione, tak jak opisuje to właśnie ta sutra sieci Brahmy. Można by było powiedzieć, że przetłumaczyć tego rodzaju to słowo widya w tym kontekście jako takie zdeprecjonowane, zdewaluowane sztuki. I nazywano się je Tirachana Vidya. Tirachana Vidya, czyli nie Vidya, to były Tirachana Vidya wtedy, czyli zdepresjonowane sztuki, zdepresjonowana nauka, zdepresjonowane, uważano, że one są bezsensowne, bezużyteczne. Ale też tirachana znaczy zwierzęce, czyli niektórzy na przykład dzisiaj też tłumaczą to jako zwierzęca świadomość, zwierzęca sztuka. Tak na przykład w chińskim kanonie się to tłumaczy jako takie zwierzęce analizy, czy też zwierzęce sztuki, zwierzęcą świadomość. I zatem w sutrze sieci Brahmy oraz w sutrze owoców kontemplacyjnego życia mówi się właśnie o tym, że te zdeprecjonowane sztuki, czy też używanie mantr świadomości jest zabronione. Tu jest taki fragment tłumaczenia właśnie z tej sutry sieci Brahmy. Przepowiadanie długiego życia, pomyślności lub odwrotnie, że ze znaków na czyich kończynach, rękach, stopach, wróżenie za pomocą znaków i wróż, przepowiadanie przyszłości na podstawie piorunów niebieskich znaków, interpretowanie złowróżnych snów, wróżenie ze znaków nadzieji, przepowiadanie przyszłości ze znaków na ubraniu obgryzionym przez myszy, wrzucanie darów do ognia, składanie ofiar z ryżu, przy użyciu kochli, składanie ofiar z łupień, proszku różowego, ziaren ryżu, gii i oleju dla bogów, obmywanie wodą z ust, składanie krwawych ofiar dla bogów, przypowiadanie przyszłości na podstawie opuszków palców, określenie, czy miejsce pod budowę domu lub ogrodu jest sprzyjające lub nie, przepowiadanie przyszłości dla urzędników państwowych, znajomość zaklęć służących do wypędzania demonów na cmentarz, znajomość zaklęć służących do leczenia opętanego przez duchu, wiedza o zaklęciach, które ma wypowiadać osoba mieszkająca w glinianym domu, sztuka węża, czyli leczenie ukąszeń węży i zaklinanie węży, sztuka trucizn, czyli neutralizowanie lub wytwarzanie trucizn, sztuka skorpiona i szczura, czyli odpowiednio leczenie ukąszeń skorpiona i szczura, sztuka ptaków i sztuka wrony, rozumienie krzyków ptaków i wron, przepowiadanie liczb lat, które człowiek może przeżyć, wiedza o zaklęciach zapowiadających ochronę przed strzałami, recytowanie zaklęć w celu zrozumienia języka zwierząt itd. Więc mamy Więc to są tego rodzaju różne ofiarowywania dla ofiary, dary dla bogów, dla duchów, i różne tego rodzaju umiejętności, które były zabronione. Tak mówi przynajmniej ta sutra. Nie do końca rozumiem, co znaczy obmywanie wodą z ust, ale takie składanie krwawych ofiar dla bogów i przepowiadanie przyszłości na podstawie puszków, czy określanie, czy miejsca pod budowę domu, czyli takie feng shui, prawda? Przepowiednie dla urzędników państwowych, czyli pomaganie im w podejmowaniu jakichś decyzji państwowych.
Przepędzanie duchów i demonów i tak dalej. Więc kiedy ludzie są jacyś opętani przez duchy, to trzeba jakieś zaklęcia na ten temat. Na przykład też były. Tutaj to wszystko chodzi głównie o mantry, o zaklęcia, które na przykład neutralizowały trucizny, czy też chroniły przed truciznami, przez ukąszeniami, które neutralizowały te ukąszenia i tak dalej. Wszystko dotyczy zaklęć. Czyli pewne rodzaje również astrologii, obliczanie, ile ktoś będzie, jak wiele lat ktoś będzie żył i tak dalej. Więc były zaklęcia, które chroniły przed strzałami i takie, które były pomocne w rozumieniu języka zwierząt. Więc to jest lista tych zabronionych rzeczy w sutrze sieci Brahmy. Tam jest bardzo wiele, ta lista jest jeszcze dłuższa. Więc to były te widya jako te nauki, jako te sztuki przepowiadania, czy też nauki przepowiadania, czyli przepowiadania z rąk, z dłoni, przepowiadania ze snów, składanie różnych ofiar, wrzucanie różnych ofiar do ognia i tak dalej. Więc to wszystko było tam wówczas też również nazywane widya czy rikpa. Te wszystkie sztuka jakby analizowania domu, gdzie dom powinien powstać, a gdzie nie, albo wiedza na temat węży, trucizm i tak dalej, i tworzenie jakichś takich elementów ochronnych, które chroniły przed wężami, przed strzałami i tak dalej. Jest ich bardzo wiele. Ta lista jest bardzo długa. Ale była tam na przykład lista, czyli na przykład wymienia się cechy, różne bronie, posiadłości, różne cechy różnych kobiet i mężczyzn, zwierząt, interpretacja działań militarnych, zaćmienia słońca i księżyca, gwiazd, jak pojednywać ludzi, różna wiedza astrologiczna, polityczna, wiedza o zwykłym życiu i różne metody leczenia. Wszystko to było, wszystko jest na tej liście. Wszystkie te rzeczy są wymienione jako te zdegradowane, czy też zdeprecjonowane sztuki. Więc nawet medycyna, nawet różne sposoby leczenia były na tej liście. Więc z tego powodu możemy zobaczyć, że świadomość lub sztuki wymienione w sutrze sieci Brahmy obejmowały nie tyle mantry świadomości. To nie chodziło tylko o mantry i zaklęcia, ale także wiele medycznych i konwencjonalnych obszarów wiedzy. Typu studiowanie właśnie sztuki medycznej, można powiedzieć ziołolecznictwa na przykład, tak? Czy wiedzy o polityce, dyplomacji i tak dalej. Sutra sieci Brahmy zabrania również światowej wiedzy i przewidywań. Tutaj widya, to wszystko była widya i to wszystko, czyli widya oznacza również wiedzę nauki i sztuki. Kiedy później zaś nauki Mahajany się rozpowszechniły, to powiedziano, że to tam w tych naukach Mahajany z drugiej strony mówiono odwrotnie, mówiono, że bodhisattva musi studiować 5 nauk, czyli Pancha Vidya.
które są bardzo podobne właśnie do tych rodzajów wiedzy, sztuki i nauki, których tutaj wymieniano jako zabronione, typu medycyna, typu. No i to też było nazywane wówczas w sutrach Mahayany pańcia vidya, czyli znowu jest to słowo vidya. Tam mówi się, że bodhisattwowie muszą studiować 5 nauk, że one są, że te nauki są przydatne. Więc vidya może znaczyć świadomość, ostateczną mądrość, może znaczyć mantry świadomości, może znaczyć nauki, sztuki, wiedzę. To nie tylko sutra sieci Brahma, ale na przykład w kanonie palijskim jest taki tekst Kudavakavatu, czyli objaśnianie w Pali ma dwie różne części. W tym zbiorze Vinai jest taki suplement, tak? Mówiliśmy o tym, że w kanonie palijskim jest suplement i tam się to byłoby Vinaya Vastu, czyli objaśnianie takich subtelniejszych aspektów dyscypliny mnisiej. Bo tam są 22, w Pali tam są 22 sekcje, 22 tomy, można powiedzieć, w tym. W języku tybetańskim jest 7 sekcji, ale w Pali są 22 sekcje. I tam są, powiedzmy, te większe i mniejsze punkty dotyczące dyscypliny. I te mniejsze, czyli te bardziej szczegółowe, można powiedzieć, bo subtelniejsze. W tym Kudawatu mówi się o takim gangu 6, które jakby cała Winaja często opiera się na o tym, co ten gang 6 zrobił. To znaczy gang 6 zrobił to, wobec czego Bikszu nie może robić tego. Gang 6 dopuścił się tego, wobec czego Bikszu nie może. Bardzo wiele jakby punktów jakby ślubowań mnisich wynika z tego, z jakichś złych czynów, które gang 6 się dopuścić. I tam mówi się właśnie o tym, że ten właśnie gang 6 dopuszczał się, praktykował te mantry świadomości i zaklęcia i w związku z tym nie powinno się ich praktykować. Mnichom nie wolno ich praktykować, że one są zabronione. Nie mówi się o tym, że one są zabronione, natomiast nie ma, to byłoby jakby naruszenie ślubowań, gdyby mnisi je studiowali, czy też gdyby je praktykowali. Natomiast nie ma ich pośród 250 ślubowań mniszych. Nie ma takiego ślubowania. Mówi się tylko ogólnie, że tego się zabrania, że one są niewłaściwe, że tego rodzaju studiowanie mantr świadomości jest niewłaściwe, praktykowanie ich jest niewłaściwe. Natomiast w przypadku ślubowań dla bikszuni to istnieją tego rodzaju świadome jakby ślubowanie, które zabraniają praktykowania czy studiowania tego rodzaju mantr. Oczywiście tutaj chodziło o różne, na przykład wtedy były takie mantry, na przykład, które mówiono, że potrafią przywrócić zmarłego do życia i takie rzeczy, więc często mówi się, że one były zabronione po to, żeby nie oszukiwać ludzi, nie konfudować ludzi niepotrzebnie.
Więc tego rodzaju mantry były bardzo wyraźnie, tego rodzaju praktyki były bardzo wyraźnie zabronione w tym czasie. Więc w wielu miejscach mówi się o tym, że jest niedobrze, jeżeli bikszu studiuje tego rodzaju rzeczy, czy je praktykuje, czy ich uczy. Ale właśnie w tych ślubowaniach dla bikszu nie ma takiego ślubowania wyraźnie tego zabraniającego. Są tylko ogólne zalecenia. Ale w przypadku bikszuni jest takie ślubowanie. Znaczy, czyli jeżeli bikszuni będzie uczyła się tego rodzaju mantr na przykład, to łamie swoje ślubowania kompletnie. Czyli jest ślubowanie nie uczenia się, nie studiowania, nie korzystania z tego rodzaju mantr. Na przykład w Pali Vinai to będzie 49. Ślubowanie dla bikszuni i właśnie jest ono wyjaśnione właśnie tym, poprzez to zdarzenie, to zdarzenie, tego, jak zachowywał się gang 6 bikszunich. Czyli był tutaj gang 6 mniszek, które w języku tybetańskim, znaczy po tybetańsku mam tłumaczenie tego gangu, to tam są mnisi, natomiast w Pali to są mniszki. Więc to byli tacy mnisi, którzy źle się zachowywali i ich zachowania powodowały, że Buddha dodawał kolejne ślubowania dla mnichów, czego mają nie robić, właśnie na przykładzie tego, co robili ci mnisi. Czasami jest to gang 12, na przykład, a tutaj w kanonie palijskim jest to gang bikszunich. Aha, w języku tybetańskim tam jest gang 12 mniszek. Czyli to jest jakaś inna sytuacja, 12 mniszek. To nie ma żadnego gangu 6 mniszek. Gang 6 mniszek natomiast jest w kanonie palijskim, które właśnie studiowały tego rodzaju widya, czyli takie sztuki i mantry. I, i, tam dlatego w tych ślubowaniach mniejszych 49 właśnie dotyczy studiowania korzystania z tego rodzaju, wykorzystywania tego rodzaju mantr, a 50 dotyczy nauczania tego rodzaju mantr innych, przekazywania ich innym osobom. W chińskim kanonie jest bardzo podobna sytuacja, to znaczy z tym gangiem bikszunich. Jest na przykład taka Vinaya z tego Dharma Guptaka, to znaczy na przykład, bo tam, jak wiemy, w kanonie chińskim są teksty z różnych szkół buddyjskich. Jest Vinaya Guptaka, Dharma Guptaka i jest Vinaya Sarvastivada. I obie mówią o gangu 6 mniszek. Więc znowu jest tutaj chodziło o mniszki, które studiowały różne rodzaje wiedzy. I głównie na przykład uczyły się mantr świadomości i nauczyły się ich bardzo wielu. Więc Więc były też inne mniszki, które się dowiedziały o tym,
I zaczęły pytać, dlaczego studiujecie i uczycie się tych wszystkich mantr świadomości, i zaczęły je krytykować, zaczęły je karcić. I doniosły na nie do Buddzie. Buddha faktycznie powiedział, że tego rodzaju zachowanie jest nieodpowiednie dla mniszek, że nikt, że to jest taka światowa wiedza, która jest nieodpowiednia dla mniszek, i że to jest naruszenie ślubowań. W tej właśnie Dharma Guptaka Vinaya jest ta opowieść. W Sarvastivada Vinaya jest podobny ustęp. Czyli uczenie się mantr od świeckich jest naruszeniem ślubowań, korzystanie z nich jest naruszeniem ślubowań, uczenie ich innych świeckich jest również naruszeniem ślubowań. Więc tego rodzaju, w tych tekstach Vinay jest opis bardzo wielu tego rodzaju mantr i zachowań, które były zabronione dla mnichów i mniszek. Więc uczenie się od siebie nawzajem takich mantr, przeniesienie od świeckich takich mantr, przekazywanie ich innym mniszkom albo świeckim jest również zabronione. Mamy taki ustęp z Mula Sarvastivady Vinaya. Tam jest 180 naruszeń dla bikszuni. 72 są takie same dla bikszu i bikszuni, natomiast jest drugie tyle osobnych tylko dla bikszuni. Pomiędzy nimi jest takie chyba 34 naruszenie ślubowań, 150 w chińskim kanonie, że jeżeli nauczysz się jakiejś mantry od świeckiego, to będzie naruszenie ślubowań, złamanie ślubowań. I historia mniej więcej, która to opisuje, to jest taka historia mniszki Tulanandy. To była ta jedna ze źle zachowujących się mniszek i poszła do pewnego świeckiej osoby uczyć się różnych zaklęć. Więc w tym uchybieniem jest to, nawet jeżeli mniszka, chociaż nawet choćby krótkiej czy malutkiej, nieznaczącej mantry nauczy się od świeckiego, to jest zabronione, to będzie złamaniem ślubowań. Podobnie właśnie w Mula Sarvastivada w Vinaya jest 35. naruszenie ślubowań. Które dotyczy tego, że jeżeli nie tylko, że nauczymy się od świeckiej osoby jakiejś mantry, ale będziemy jej uczyć tej mantry. I tutaj jest taka historia tej samej, tutaj ten zakaz powstał na podstawie historii również tej mniszki Tulanandy, która z drugiej strony nie tylko najpierw uczyła się, ale później uczyła innych świeckich tych mantr. Uczyła jednego świeckiego Hili Hili Pusocha. Powiedziała: o, ty musisz się nauczyć tej mantry, ona będzie bardzo dobra dla ciebie. Ucz się tej, recytuj ją. Hili Hili Pusocha. I kazała mu się uczyć tego 3 razy powtarzać i tak dalej. To jest tak, jakby robiła, to jest tak, jak podczas przekazów Abiszek powtarzamy mantrę, tak, po lamie, więc ona kazała mu tak powtarzać: Hili Hili Pusocha.
Więc trzeba to powtarzać 3 razy, prawda? Więc ona tak samo kazała tej osobie, temu gospodarzowi, powtarzać Hili Hili Pusoka. A ten gospodarz mówił: "O, Wielebna, ja już się tego nauczyłem, nie musimy się tego powtarzać tyle razy". A Tulananda natomiast powiedziała: "O, nie, powtarzaj jeszcze raz". W końcu ten gospodarz się rozłościł: "Zostaw mnie w spokoju, ja już się nauczyłam tej mantry". Się rozłościł z tego powodu. W końcu ten gospodarz zaczął jej tłumaczyć: "Nie uczę się już więcej tych twoich zaklęć, one mi nie są potrzebne. Idź sobie". Wówczas inna bikszuni, które bardzo często bikszuni, wędrowały w parze, tak? One zazwyczaj nie mogły wędrować same, musiały wędrować przynajmniej 2, nie mogły chodzić. I ta druga mniszka mówiła: "Dlaczego ty tak zmuszałaś tego gospodarza do uczenia się tej mantry?" Tak się rozzłościł. Po co to robisz?" Natomiast Tulananda wyjaśniała: to nie jest żadna mantra, to są tylko po prostu jakieś takie słowa. Ja po prostu lubię tego człowieka i chciałam z nim porozmawiać, więc znalazłam taki sposób, żeby uczyć go mantry". Ta mniszka mówiła: "O, ten gospodarz cię zganił, a ty się tym nie przejmujesz". Później, później, ci bikszuni poszli do Buddy, i Budda, wyjaśniły to wszystko właśnie Buddzie i Buddha powiedział: "To nie jest właściwe, tak się mniszka nie powinna zachowywać i mniszki nie powinny uczyć mantr, nie powinny przekazywać mantr innym osobom". Więc to jest troszeczkę inaczej wyjaśnione, ta historia wygląda nieco inaczej w różnych tekstach. Tak czy inaczej w tym, bardzo jasne jest, że we wczesnym buddyzmie, studiowanie tych, mantr świadomości, czy też tych zdeprecjonowanych sztuk, jak to było wtedy nazywane, było zabronione. We wczesnym buddyzmie, kiedy mówimy świadomość, vidya, czy vidya, czy rigpa, to często znaczenie tego słowa było negatywne. Z jednej strony były przykłady tego, że w ten sposób było nazywane ostateczna mądrość Buddy, tak? Ale najczęściej było to coś, co było zabronione. Czyli na przykład bardzo często oczywiście ignorancja, niewiedza jest nazywane avidya, tak? Avidya w Pali. I w tym kontekście, kiedy mówimy avidya i vidya, to vidya jest przebudzeniem. To wtedy vidya czyli vidya jakby oznacza wtedy to, że ignorancja, nieświadomość ustępuje i pojawia się świadomość. Tak? Czyli w tym kontekście, kiedy tych 2 słów avidya i vidya, wtedy vidya jest czymś pozytywnym. Ale w większości przypadków w tekstach wczesnego buddyzmu to pradżnia prowadzi do pełnego, doskonałego przebudzenia. Kiedy mówimy, czyli w Pali to chyba było pania,
a w sanskrycie pradżnia, więc to jest to słowo, które najczęściej określa przebudzenie Buddy, czy też metodę osiągnięcia przebudzenia. Tych przykładów, kiedy to jest widya, świadomość w tym pozytywnym sensie jest dużo mniej. Kiedy mówimy o pełnym, doskonałym przebudzeniu, to wtedy właśnie używane jest słowo pradżnia, czy na przykład słowo widya jest używane dużo rzadziej w tym kontekście. Kiedy spojrzymy na to z innej perspektywy, to słowo vidya czy vidya, czyli słowo określające świadomość we wczesnym buddyzmie, bo jednak pojawia się kilkakrotnie, tak jak pradżnia i przebudzenie. Te słowa pojawiają się bardzo często. Vidya pojawia się dużo rzadziej. Jednak w tekstach wczesnego buddyzmu używano również właśnie tego słowa dużo rzadziej, ale jednak też używano tego słowa vidya w kontekście właśnie przebudzenia. Na przykład Buddha ma wiele różnych określeń, Tathagata, Sugata, doskonały Buddha i tak dalej. Natomiast w języku chińskim nie ma tak wielu określeń na Buddę. Nie, przepraszam, w kanonie chińskim jest 10 tego rodzaju epitetów określających Buddę. Jedno z nich można by było przetłumaczyć jako ten, który ma świadomość i działanie, obdarzony świadomością i działaniem. To określenie pojawia się również w kanonie tego wczesnego buddyzmu. To się dokładnie nazywa Vidyacharana Sampana. Czyli tutaj pojawia się również to słowo vidya. I to dotyczy jasnowidzenia typu, czyli zapamiętywania pamiętania przeszłych żywotów, boskie oczy i rozumienie, jakie splamienia trzeba oczyścić. Tak? I one nazywane są 3 świadomościami. I te 3 świadomości, to również to jest to słowo vidya czy vidya. Czyli tego rodzaju znaczenie, tego rodzaju vidya również pojawia się w tekstach wczesnego buddyzmu, jako 3 świadomości, czy jako na przykład to określenie Buddy obdarzone świadomością i działaniem. Również w Dharmaguptaka Vinaya pojawia się termin vidya czy vidya, które nie znaczy żadnej mantry, ale znaczy coś tajemnego, tajemną wiedzę, tajemną świadomość, głęboką świadomość, tajemną moc. Później dopiero w okresie upowszechniania Mahayany, kiedy pojawiły się sutry Mahayany, pojawiło się pośród nich bardzo wiele sutr mówiących o mantrach świadomości i cała ta sutra, po której mówi się o mantrze świadomości, nazywa się Rigpa, czy też podobnie na przykład mamy na przykład sutrę serca. W tej sutrze serca mówi się, że to jest mantra tasademnej pradżni, mantra wielkiej świadomości, niezrównana mantra równa niezrównanemu, mantra, która uspokaja wszelkie cierpienie i tak dalej. Więc to jest mantra świadomości, więc tutaj wyraźnie pojawia się taki termin. Mahavidya, vidya to jest właśnie ta świadomość.
Widya i mantra są połączone, czyli, czyli to jest Mahavidya mantra, czyli jest to jakby jedno słowo. Więc to jest jakby wielka mantra świadomości. Tak można by było to nazwać. Kiedy ktoś ją zapamięta lub recytuje, to ona ma moc usuwania wszelkiego cierpienia. Podobnie w Prajnaparamicie 8000 linijek, tam jest taka rozdział o stópie, czy rozdział mantry świadomości. Tam jest taki rozdział osobny na ten temat. I tam omawia się mówi się o tej mantrze świadomości. Tam mówi się o tym, że utrzymywanie czy też powtarzanie choćby jednej frazy, jednej linijki z Sutry Prajnaparamity przynosi wielki pożytek. Że na przykład trujące nie zaszkodzi nam trucizna węży, że 4 królowie, jak to jest napisane, 4 wielkich królów będzie zawsze i te osoby chronić. Nawet jeśli wkroczą do walki, nie zostaną zabici ani ranni. Nauczane są inne tego rodzaju korzyści. Oznacza to, że praktykowanie Sutry Prajnaparamity, czy też powtarzanie Sutry Prajnaparamity jako mantry świadomości przynosi wiele korzyści. Czyli jakby cały tekst Prajnaparamity był mantrą świadomości. To nie tylko tak, że ta sutra jakby przedstawiała różne mantry, ale sama była mantrą, cała była mantrą. Również w 9 sekcji Prajnaparamity w 100 000 linijek mówi się, że transcendentna prajna jest wielką mantrą świadomości. Czyli jakby Prajnaparamita jest wielką mantrą świadomości. Jest nieprzewyższoną mantrą i tak dalej. Ona nie jest, ta Prajnaparamita 100 000 linijek nie jest dostępna w języku tybetańskim, ale tam właśnie mówi się, że to jest najwyższa, nieprzemyślona mantra, że te mantry świadomości ogólnie, spośród wszystkich mantry świadomości miały największą moc. Mają największą moc. Później, kiedy zaczęły upowszechniać się Vajrayana, to pojawił się taki termin Vidya Rajan, czyli król świadomości, czyli to jakby to była jaka taka natura mantry, taka najważniejsza mantra. Więc wygląda na to, że te elementy, tego rodzaju termin, tak czy inaczej, podsumowując, tego rodzaju termin, vidya, czyli rigpa, świadomość, już pojawiał się we wczesnym buddyzmie, w tekstach wczesnego buddyzmu, ale był inaczej interpretowany, ale również ta interpretacja dotycząca właśnie tej świadomości, tej takiej głębokiej, wykraczającej poza rozumowanie aspektu Buddy, takiego niepojętego aspektu Buddy, on już był obecny, to znaczenie już było obecne we wczesnym buddyzmie. Więc podsumowując teraz ten aspekt mantr świadomości wczesnego buddyzmu, czyli we wczesnym buddyzmie Buddha faktycznie zabraniał, w tych tekstach wczesnego buddyzmu, Buddha zabraniał używania świadomości, czy też mantr świadomości jako zaklęć. Ale korzystał, znaczy mówił wyraźnie o świadomości jako tej ostatecznej mądrości.
Po drugie, znaczy, czyli drugim punktem jest to, że to słowo świadomość miało wiele znaczeń. Czyli po pierwsze były to słowa, było to słowo określające najwyższą mądrość. Po drugie, to słowo świadomość miało takie znaczenie typu wiedza, nauka, sztuka, tak? Z drugiej strony w Mahajanie słowo świadomość zaczęło się rozszerzać. Czyli na przykład tych 5 sztuk, które powinni uczyć się, których powinni opanować jakby bodhisattwowie, one również były nazywane vidya, to była pańcia vidya. One również były nazywane świadomością. Zaś w Vajrayanie świadomość Rigpa głównie na przykład bardzo często jest używana jako słowo określające, jakby nawiązujące do tych starożytnych sztuk, bo one dotyczyły takiej sztuki przedłużania życia na przykład. Też te sztuki wcześniej są porównywane na przykład do sztuk rozwijanych w Grecji, czyli na przykład sztuka leczenia, sztuka medycyny, nauka medycyny. Tak jak dzisiaj jakby współczesna medycyna oferuje nam jakiś lek na jakąś chorobę, bierzemy ten lek i faktycznie zdrowiejemy. I tak samo były traktowane mantry w owym czasie. Wszyscy wierzyli, że mantry działają, że mantry pomagają, że mantry były taką nauką owych czasów. Więc ten termin, czy też to rozumienie tego, czym jest widya, rozszerzał się później z czasem, jak buddyzm się upowszechniał. To wówczas to pojęcie świadomości również się jakby rozszerzało. Ale głównie, tak czy inaczej, główne jakby takie znaczenie tego słowa nadal dotyczyło indywidualnej świadomości, najwyższej mądrości osiągniętej przez Buddę poprzez pradżnię. Czyli efektem, owocem tego była świadomość, była vidya, była rigpa. Podsumowując, jakby ta prezentacja świadomości przybiera różne formy w różnych tradycjach buddyjskich. Wszystko jedno, czy chodzi o Śravaków, czy o Mahajanę, czy o Vajrayanę. We wszystkich tych tradycjach słowo świadomość przybiera ma różne znaczenie, ale z drugiej strony we wszystkich tych przypadkach ona wywodzi się te wszystkie tradycje zgadzają się co do tego, że to jest opisywana najwyższa mądrość Buddy. Więc później, kiedy mówimy o rozwoju filozofii buddyjskiej czy praktyki buddyzmej, to ona wynika z różnego rozumienia właśnie tego słowa, tego pojęcia vidya. Czym jest, jakie jest dokładnie znaczenie tego słowa. Można powiedzieć, kiedy dharma zaczęła się rozkwitać w różnych krajach, w Indiach, potem na Sri Lance, w Chinach i tak dalej. Potem z Chin przenoszono dharmę dalej na wschód, do Korei, Japonii. I ten rozkwit, to upowszechnianie dharmy odbywało się w różnych wiekach, w różnym czasie, w różnych kulturach, w różnych tradycjach kulturowych.
디그 뉴버티 마냥 버체지 네 토야게 버치 진짜게 가라 간다라 Więc to była jakby żywa tradycja, ta dharma się jakby była żywa, ona cały czas żyła, cały czas rosła, upowszechniała się i się zmieniała. Ale ale kiedy spojrzymy na to słowo wizja jako świadomość, czyli mądrość Buddy, to się nie zmieniło. To się nigdzie nie zmienia. Ona jest takie samo w tradycji Śravaków, Mahajanie chińskim, Mahajanie japońskiej, w Vajrayanie, w Tybecie i tak dalej. To słowo jest zawsze znaczy to samo. I ta świadomość najwyższa, niepojęta mądrość Buddy zawsze jest taka sama, ona zawsze jest nazywana Vidya albo Rigpa po tybetańsku i to jest jakby taka niezmienny element prezentacji filozofii buddyjskiej we wszystkich tradycjach. Więc na tym dzisiaj kończymy.